5, 4, 3, 2, 1. Halo teman sehat Puskesmas Bugel Kota Tangerang. Pada video kali ini, kami akan mempersembahkan bagaimana etika batuk dengan benar. Hai teman sehat, apakah Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah teman sehat bahwa saat ini Anda berpotensi menyebabkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Teman sehat dapat mencegahnya dengan cara menerapkan etika batuk dan bersin secara benar. Saat Anda batuk atau bersin, jangan lupa pakai tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Kemudian, buanglah tisu ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, teman sehat bisa menggunakan lengan bagian dalam. Dan jangan lupa, gunakan masker saat bersin atau batuk. Kemudian, segera cuci tangan Anda menggunakan cairan antiseptik. Ingat ya teman sehat, jangan membuang ludah dan dahak di sembarang tempat.